Hello, my Minglava. Bobo, you do Chene Gani B. Josobare. General Dini Pacha Pido Magaro. Bede Sia Saranda. Bede Piani, Muyen Wituko, Pacha Tinsa Pido Machibare. Jesubu Ye Nazi, Abi Jabal Kamia. General Dubu the Mia. Bede Siare Dwi. A yet daughter do so ye. Saranda, Wa. Udon Tiopi to we. Do not make out Udon. Sagai and Alpe. Surround your Sadi Pidipi. Surround down who called your JMP. Surround down. A year doubt that the soyon be Melon Lobby. Surround the a year. Ten ye. Say in it to the mia. A year mu mu go. Thought the pin to a. A year the mark cocoa. Ten ye the mark cocoa. Call nine be by ye. Do the godly thought the more. A mere thought the pibi. A mien mamu du le pi yu. Du da, anina tiny li, a yen at banana obe. Mola jimba soda, ne me di. An inga wa yang shi bi, a yen mong gonga, a da ni sa sa. Gonga, the dong pi di. Yong shen chu miado, miena a mien shi bi. Nai dai dai, yu wi wi mien lung yu mho bi. Mien lung wing gong di, in yu wi sa ga, jim wa yu pi de lu ni han shi bi. လုံးနေသောကောင်းအောင်ရှိနှစ်ဘူးတွင်ချွေးမြဲရွှဲနေတည်းစရောင်းတော်သည်ရမေကြီးပိတ်သိစရာတို့ဖြစ်တော်လဲပိတ်သိသုံးချိန်မှလွဲ၍အချားချိန်များတွင်ပညာကြောင့်အလုတ်ကြောင့်များပြောခဲ့ပြီးဘာမှမတတ်သလိုသူများပြောတာကိုလေးလေးစားစားနားထောင်တည်းညာဒေသဤရှင်းပြလူဝဲတွင်ဆိုင်းတဲ့ပိတ်သိမှာအကြီးအကျပြိုင်ဆိုင်ရုပ်စုတိမောကြခြင်းကို ပရိသတ်များကညှောစွာနှစ်သက်သည်သို့သောအချို့ပိသိတ်များမှာဆိုင်းကိုခိုင်းနာများလုံးတက်ပြီးပညာပြကျင်နာမျိုးမကြခဏကြုံရတတ်၏စရောင်းတော်မှာမူဆိုင်းကိုဒုက္ခပြေးသူမဟုတ်ပေဆိုင်းအရာရောက်အောင်ပြုလုပ်ပေးသူဖြစ်၏စရောင်းတော်နှင့်တော်တော်များများကြုံမှု၏သူကိုတွင်ခွဲကြိုက်တာမှာတရားမှာ96လူလောက်ရှိပေ သူရွာကပွဲဖြစ်၍စောင်းနှင့်စာတင်သည်တွဲလျက်ပြုပြင်ဖြစ်၏။နောက်တနေ့သူပိသိတ်သွင်းတော့မကြိုက်။သူကပြောသည်မှာသူရွာမှုသူကိုနားထောင်ဖန်များလုံးလို့ပရိသတ်ကပေါ့နေခြင်းဖြစ်သည်ဟုပြော၏။ပိသိတ်ပွဲသာပြီးတော်၏။ပရိသတ်ကအင်ဂျင်နီယာသူနိုင်အောင်မထိန်နိုင်တော့။အညာဒေသ၏အလူများတွင်မန္တလေးအလူများက ညထမင်းကျွေးမပါတဲ့အလူနေပင်လက်ဖက်ဤမုံသုံးမဟုတ်ရေကဲမုံကိမုံကျွေးလူတာတွင်အများကြီးဖြစ်ဤအထို့အလူများကတော့ညရောမနေရောထမင်းကောင်းကောင်းကျွေးမှကျင်းတတ်ပြီအထို့သဖြင့်မန္တလေးပတ်ဝန်းကျင်နှင့်အညာတောရွာများတွင်အလူထမင်းကိုဖြူတဆိုင်ကျွေးမွေးတတ်သည်သာများလေဤအလူအကျိုးနေတွင်ဆိုင်းဝင်ဆိုင်းကညတီးသဖြင့်အခန်းက နောက်နေ့မနေ့စောစောရောရီကင်းများတီးခြင်းပရိသတ်စီခြင်းအဲ့ခံခြင်းများပြုလို့၍ဤမို့ဤအဲ့ကွဲတော့ဘိသိတ်သွင်းကြဤဘိသိတ်သွင်းတော့ဘိသိတ်နားထောင်သူဆိုင်းနားထောင်သူများဖြင့်မန္တပ်ပြဖြစ်ပေသည်ယခုအလူမှာမန္တလေးမြောင်ပြင်မတရားနှင့်တောရွာတရွာဖြစ်ပြီးကျွန်တော်ဆိုင်းနှင့်ဘိသိတ်ဆရာနှစ်ဦးပါခြင်းဖြစ်သည်အလူလည်းအလူကြီးဖြစ်ပြီး ဘိသိစရာနှစ်ဦးကိုအပြိုင်ငါထားကြခြင်းဖြစ်ဤဘိသိစရာနှစ်ဦးမှာတအူးကစရောင်းတောင်းဖြစ်ပြီးကျန်တအူးကဆရာလိုင်းဖြစ်ပြီးဘိသိစရာနှစ်ဦးစလုံးကျွန်တော်ကိုလာနှုတ်ဆက်ကြဤယခုလိုဘိသိပြိုင်မဆိုထားနီဘိသိစရာရိုးရိုးနှစ်ယောက်ပါသည်ဆိုပြီးကျွန်တော်တို့ကသတိထားပြီးတီးမို့ရဤတအူးကဒေတဲ့ဆိုပြီးတအူးကယေရုရှလင်ဘယ်သူကမှမျက်နာမလိုက်ဖြင့်တီးပြီးတော်လဲ ဒီကောင်းနာဆိုကောင်းနာအများကြီးအပေါ်မှာပရိသတ်ကအိုကြိုက်သွားနိုင်သည်ဒါကြောင့်လဲအတူတူကောင်းမွန်စေရေးသတိချက်၍ဤမုံကြပြီဘိသိတ်သွန်းရန်ဘိသိတ်ဆရာနှစ်ဦးလုံးမန္တက်လဲတွင်ပြောင်းနေပြီအလူထာယကအလူအမနှင့်ဆွေမျိုးမိဘတွေလဲဆုံလင်ပြီပရိသတ်ကလဲမန္တက်မဆက်အောင်စီကားနေပြီရှင်လောင်းနာထွေးများလဲဆုံလင်နေပြီအလုံးစင်နေဖြစ်နေရင် ဘိသိတ်သွန်းနိုင်ရန်ကျွန်တော်ကစီတော်ရွံ့ရွံ့ဆုံးလျင်ဆရာလိုင်းကအင်ဒရီယစွာအသံ 60 ရှိတွင်မတ်တက်ရလိုက်၏
北对西啊，西啊兰一帮的人的，哎呀，面面扭扭对对，面龙面个，手手下下西，你那对面个，那个对马那云，那马那汉本，对他不报应，西啊兰你，东一哎你，屁股卫生他比，东一哎你屁股的，对轮倒八个，这地西拉比，刚轮毛这地刚毛，还不用让我帮他比，这春夏哎你屁股。 这个了呢，虽然当时不收购，但也卫生产品，吃了转，吃屁股收差呗。刚毛得来拿到，我为啥明年下来的？背对看马转，这地是哪边？下来的背对是看啥样？不拿马有来？今朝个着，明天地家来带，专门为爸母背对别人是下来我边。下来说着。 拜拜奶奶，俺老是干嘛片？后天别送那么，没有那把阿伯金看样的狗片。下来一等吧，一等确实是对，六二地铁阿东云，啥店内的狗对呀嘞？哎，老给明个漂漂系列一天嘛，店内第一标价的明个哈片，前面个门面嘛，背对到端，三拉个的，三拉单，大拉帮都得两家米。 现在我们老庙，新老庙啊，那样也为客人，特别有月娃，衣裳特别，不穿嘛，当老家人，明个啦为个。这里老庙庙就在看嘛咯，明个啦呢，八班六拿地，谁拿地的明个啦为就个收他的个，八班没干部后头庙了个，六拿在身体，白片口下边都点现在。 哎，记得吗？偷偷被骗扣春芽，现在都等到江到地江，明个嘞，明个啦，米的股票，对了，没搞那瑞被骗账，明个啦，宝贝，大江，明个啦，骗被卖被对下面，果然个嘞，没搞那瑞没把握，没落开米不，一季的股票，今年阵下来个，看到我个，不知道个，该看到了，等将几年啊？ 哦，那对，俺来没交代，有太难了。上当路不过来，一切为个起来比。北对下一路，俺没看明。王新老庙也奥特过，地上也人，东廊天边江面，包括阿边，跟俺的妈，跟俺娃人妈，都让没得呀，说的，到啥木叶钱下面。北对下呢，龙王没二十八步，一路到啥木叶这的都庙下来，北对没断台。 没庙拆的，包括庙堂，七八位的个庙。一年阿转，不认得几嘛，六六月月，六六得得，别拉家工地。没别别，你了么啦？别得是啊，石上堂，也到的个，格里路基对那边别的边。是阿来个，也到的庙，别得没端台户，幺二八位么好啦？别看伢到石上堂个么，不是转西边那个开的，那朝你还是的西那边。 哎，老张，今朝下来马片，来欧西啊，你太爽，不过是的呀，明天跑了。背对边那边，一旦没让米收过来个，米把面个跟阿王老王天天玩了，娘家来的，手嘛来的，但跟阿王没跑偏要哦，天天少少拉给他。下来的，上当也到的个，明明一样收干个，不得及时段，一样的精品。 下来的，俺也道歉，不讲究面子，我把妈娘骗点便宜。新老庙、南村庙、前门关市衙门、门内庙，又不比嘛收价一。大妈，俺新老庙每年给些米，俺也到都不是个人庙边，又不你这个么？一今年一交么币，一交咱们一千的个钞票差异。 瑞德基地，下来表弟哥都往家刷片，来看哪家着的。帮着年年，刚的三三片，里里杂杂，哪趟哪家一？下来的，自家表演转一身下来，都给瑞德哥安排满，都表让来看满地来。头奖，俺也到的都庙，背对下撇喇叭个，俺们搞不懂啥子呀？开会包在那边，没事的别当加倍的给多。 啥东西没骗来，那叫啥子片？国家名片店家一
Now you can come on, Bobby, Preta Gigale, Siala, Nitta, Wajabi. Siai Pomela, Siala, Pomandrandi, Madame Ledwin, Teddy Chito, Wesad and Zamyabi, to give me dinner today, Navy. Now so, Siala, the Magana repay my Mingalam Jimmy, Tojong, Magana, Lodumiago, Wine Pay Jayami, Denny, a yacht, Dodumia, Baby Miao Yamadin who. Sagago, son de la bi, bade mingla, canna puye, Sarabogo, you soe. Do you do, son of sondi? Take the mayen, the bia sarayen, eh? Hey, to say, mingla, manuea, or kai, doza, bade mingla, canna puye. Genodi, lady togo, kalka di, tojene, sia la di, yenizwa, tancha la di go, bimian la yai. ตรุเบยเตเปลี่ยนไซซูดอเลจนอตาวงกไซโนแจออเปยุไซตีนิยาอีโกตาวงโกป่อยิเมผิดบิอีโลป่วยญูมาเทนตะลุงเมผิดเตเบยเตเสียณอูตะลุงกอนันยาบิไซงกจาญะกาช่องดอเรอีโทโดโมเบตรุณอูลุงกตุมตาโกมตาฉินิญูตวินไซงกนันยาตอดีเลฉิเตอีโทจองตรุณอูอะชุงไนงกไกซามิชิเบมิมิโรอภเว မရှုံးဘုကပရာနာကြနေပြီကျွန်တော်ထိုးသောလေပြေထိုးတဝက်လောက်တွင်စရောင်းသောဘိသိက်ဝေစာမြားလဲလဲနေသည်ကိုမြင်လိုက်ရ၏ကျွန်တော်တို့စိတ်တန်းကြဒီနေသောလေပြေထိုးသည်ဆယ်မိနစ်ခန့်ကြာ၏လေပြေထိုးအပြီးတွင်ဆိုင်းသံများကိုတည်တရာတက်၍ရက်ပြစ်လိုက်ကြ၏ဆိုင်းသံများဆုံး၍နေတဲ့တော်တော်ခါစရောင်းသောသည်မတ်တက်ရက်လိုက်၏ ကျွန်တော်စရောင်းတော်ကိုတည်တည်ချာချာလှမ်းကြည့်လိုက်ရ။များစွာပင်စိတ်ပြတ်သွားပြီးတော့၏။ကောင်းမော်တွင်ပေါက်ကြက်သည့်ကောင်းမော်သည်ချွေးစွန်းအကွက်ကြီးဖြင့်နှစ်ဘူးလေလေတဲတဲ့တွင်ထင်းထင်းရှားရှားကြီးမြင်နေရ၏။အတွင်းကရှဲအင်းကြီးမှာစောစောကလေးကဝှက်ထားသောရှဲအင်းကြီးအနွမ်းအဖြူဖြစ်၏။သူရင်အင်းကြီးမှာနိုင်လုံးအပေါင်းကိုချုပ်ထားပြီးပေါင်းလုံးနေသည့်ဖြင့်အထူးသဖြင့်ကြေမွနေ။ ဘန်ကောက်တောင်ရှိပစိုးပန်းရောင်မှာအလွန်နွမ်းပြီးအယောင်စင်းမြေရှိတော်သည့်ထဲတွင်ကျေမွနေသောသုံးရင်အင်းကြီးလက်ကိုဆွဲချ၍အတွန့်ကြည့်ပြီးအောင်သူ့ဟာသူလုံနေပြီ။စောစောတုန်းကဆရာလိုင်းသည်သူ့အားတခုမှအကောင်ပြောမတော်။အရက်သမားဟုတည်တည်တသာကြီးနှိမ်ချသွားပြီဖြစ်၏။ထို့ကြောင့်သူကဘယ်လိုပြန်လဲခြေပါမလဲဟုပရိသတ်ကဆောင်းစားနားထောင်နေ။စောင်းတော်သည်အသင်ချက်ဆက်ရှိတွင်ချောင်းတစ်ချက်ဖမ်းလိုက်ပြ
arahato, tamo, tamo, tada. Tony, you like Bima? Boda, kuno, aneno. Tama, kuno, aneno. Tanga, kuno, aneno. Mada, bidu, kuno, aneno. Asriya, kuno, aneno. Aneno, nena, awago. Yantuero, you diswa, chiku, kuro, like bai, shibia. So be. Yazin Shibadu Lega, Mata Yanga, the Ochi Kadolai. Hello, Bibian Yi, Gogo, Mata Yanga. Dumianago, young Lily. Dumianago, Yomi. Doronet, Sagago, Sabbatiodi. Countess and Ninga, break the gold, no sendido. Sadova, Sialan Yora, how can Pianidlo, Lonely Bee? Break the gale, Duba, Yomle, a two Ion Sila baby. Dinega, baby, bian so be a ludema, pionida. Hey, baby, bian holo room ya. Surround Doha, see a lango, not Tom Yarren Navy. Duga, sap you like. Jetty, she like da. See a line your dorari, mingla, she like da. Magona re pera mingla. Gona re loda mingla. Jesu de like da. Mingla canama, see a langa. Come yet, Sailari, Mingla's Gari, Pio Doraha, Mount Donkey, Pity Pillow, Massova Ubia. Dajale, Baby Yang, Pio Nidaha, Dini Havi, Baby Yang Hobe, Surround Nova, Sialango, Natang Yare, Ni, Mingla, Ni Jibe, Piparekamia. Read that jigger. Ha. I made it then, ya, Twila Jai. Stranobaga, Chinjini de Rile, Yenao, Aldo, Munyaroi. See Alanga, Bongli Moy, Natani. Srandonga, Salabi. Dajong,
Dini, aluro ye, mengla bayday do, achei ni ma. Alon emden, jana ya gede, mengla jati shi do, sakam ya go. Siya lai nga, yiwi song zo, meng su toa jih ha. Aluro ma yo, prayday ji ma yo, saim pwe ne da kwa. Chano bayday siya, maung dao ma. Alon me, mengla ma pye zong ya jih jang. Siya lai a, mengla pao ne pye zong du, yama pinya shi, panita siya kawi tisu pye jang. Mount on a genia, Mount Kalaya Varekamia. Gay, Emma, Wabi, Ritaga, Dolly, Wachakumi. Sozoga, Sialanga, Sarando, Gongwe Takuma, Mabio, Ninta Doi. Now we own your name, Tojong, Sarandonga, Du Ledwe, Yenle Yu, Yen Saint Yomi, Tibami Tinya, Yakumu, Dido, Duro Tindalo Baho, Sarandonga, Sialanga, Timwani. Tajong Lin, Strong Dong are brave the gut, Nene Tana Jai. No, Strong Dong are seller yen. Brave the door, Mimia Kenya. Geno Mount Dong Hobby, Bade Pina Talu Hobabu, Wadana Palolo, Lolare, Lu Pibari. Geno Niraga, Sakai, Nopaga, Strong, Strong Ma, Maya. Strong do unpusuri, Sato Jau Ma Bokamia. It is Strong Ma, Maya Ha. Dobe de miada pibari. Dobe de dola suro. A biomage yele. Quillo java ye. Dome mare. Chinoha. Down do diaba. Wadana bonolo. Manina lolo. Bede miaude logo. Lonely jimmy pibari. Chino pagi. Quillo dore noma. Chinoha. Down do logo. Twenty session at Uzi loca nide. Down do jibe pibari kamia. Rade the gar. And auntie no jati. Tunshin se zi sura, seke ye gu, tabo cha dwa jen pi. Tunshin se zi lo ya dom ye di, yi ka diya jo, bai ma pi mi. Yi ka diya jo, bai no du di, lu lo ka yi ye da ma. Gaza da ma ma ho, se yi ka lo bai no du vi, mene si ken cha ya, lo ya yi. Du di, do da lu yo lu gong diya pi chong, da wun ni ka ya ni. Srong dao ngak se lai pi. Dabi me kem ya, chano ma, Down to Lote, Bede Logo, Wadana Palono, Bede Doya, Bede Nyare Suin Pio Subi, Laila Keda. Hello. Balulone, Madate down, Yoni Babi Bola. Eh, Edilo Bede Dimbi, Indian Dobby Soup Yapi. E Yalo, Reglile Chalayo. Geno, with me ginga, Geno go, hey, Lazan. Lazan look. Luli, Mount down. So be Jimati, Jimbassan, Papi, Emily, Madali, Molai da, Pia Pia. It is yellow be, Bellam Yang Hoggett, Yogero. Uri, a deriva, Nava me, Nadaye. A soldier, Maloney, Molu, where are me, Nadaye. A mero, my papuzia, she do. Don't do a low. He was an ababaye, they all love Uzi Tala, Pida, be. They did low door. Nada amoso bi doka pipa me do. Ami nita ne da de mia. Eh, Cesara divido. Ami mia, hello, Tanasia, bong like the lane. Ludio yellow, pilavi so ye. Mita, amyazo, pina net dugaro. Ami dali, chipare. Edilo, jimare, ami nita yinguema. Colon yare, tadmi yaha. Lema yin jijare, bahola. Eh. Akuro, Chinoma, with me guinea, Quelon Dobiano, Aminia, Ludon to Willa Lobare Kanya. Eh, Eddie Dugaro, the charm, hoping. Chino ye, a ye by go, Kanya. A ye by Sura, Chino, Mima go, Yoraba, Chino, a ye go, Duga, a combine look, a ye by look, Koraba. Tose, break that up, Ogane, Wecha doi. Eh, Akulo, baby, Dunyaga, bien, in Yoto. Vaguely, Charlie did so you may. A year by half, me the ya. Mima remade it, leave them unit, me bialai. Good dog. Now that dog, when I like the la. Eva go, could up, and I like the woo. No boy she, mamma, little, your barin. Oh, being armly, dog at the chimney must hold a pebble. Eh. Iluro, Chinole, Yibango, Chowder do Pido. In Yen Yang Yen,
Amabionyamabione, the chingly, condolly to bogu, soup ya omabe, soupy. Sarandonga, do then want chupin, o ye, so lie. My melina moo, a ten yam yama, leave out, don't bama, chop out than pee. Alone at ten yay, so I know, minam yay at ten yaw pee. Sarandong at them are, Jamakarika, siaji, ula ding at them, bondram yo pee. Sarandonga, the baby yashin to upee, so jenai, so yanni don't jump, do them are, o ye, gondola, timayabi. Sarandong so like do ten yaw. ပရိသတ်မှာဩတဲ့တဲ့ဝဲကြနေစရောင်းတောင်းကလည်းအလွန်အကင်းပါ၏သူဆိုလိုက်တော့ဝဲကြမှန်းသိ၍ခေတ္တမြအငြိပေးလိုက်ပြီးမှဆက်ဆို၏မိုင်မလင်းနိုင်မှုအမိုက်တွေမလင်းနိုင်မှာဘူးဖျားသူတန်ဝါချိုးကပတ်စာဘုံမော်တွင်အတန်ဤအတန်သာအကောင်းစွာဖြင့်ဆိုပြနေကျွန်တော်ဒီသရီယံ၏ဆရာလိုင်းအားဖြတ်ကနေလမ်းကြည့်လိုက်၏ ສຽລາຍນີ້ສະຫຼອງດອງອີອເລນອະປ່ຽມຍາກໍນ້າຖອງຜູ້ແຫມບໍ່ຊິເບດູດີອະລົນອັນອໍດໍອະມູຍາຍະນງເງເລພິສະຫຼອງດອງອໍມໍຢູ່ຈີນີປະໄຕດດີສຽລາຍອໍເມດວາບີສະຫຼອງດອງອີອະຕັນດີອະລົນອະສີປາຍຊອກກະກະອະຕັນຍູມະຫົກເບໄມມະເລນໄນມູໄມຄິນຍາຊີຄາລໍມີປ່ຽມມະເມດໄນມູ ဒီနေ့တွင်နေကုန်ပြန်မောပြန်ရာအတော်မတတ်နိုင်တဲ့ရဟတ်ဘူး။စရောင်းတော်ဤအောဇရာတစ်ချက်ကဆိုင်းကအတန်မပြရပဲသူ့ပြောဟောနေရတာယုတ်တည့်ရဲ့ကောက်ခံငင်းကဆိုလိုက်သည့်တွင်အတန်များကဲ့၍ဘောင်းဝင်နေသည်မှာချီးကျူးဝေရပဲဖြစ်၏။စရောင်းတော်ဤမိုင်မလင်းနိုင်လောကုတ္တရာစာပေဖြင့်ပြန်လည်ရှင်းပြ၏။ကာမဝဝိပါကဝကိလေသာဝများဖြင့် ရိစသမုပ္ပလေဘုံတန္တရာလေဘုံများကိုချားရဟတ်များနှင့်ဥပမာပေး၍ဟောပြောတော်၏။လောကုတ္တရာစာပေများကိုမြင်းကောင်းများဆိုင်းပြီတကယ်သို့ဒုရုတောင်းတော့အထင့်ကုန်မရှိပဲရှင်းလင်းပြသတော်၏။အဘိုးထိုက်တန်သောစေတနာစိတ်ထားများကြောင့်ကိုလည်းရှင်းလင်းရင်းကအချို့နေရာများတွင်စကားပြောနေရာမှအတန်များထည့်ပြောတော်၏။အလူတလူတွင်ဆိုင်းဖြစ်စေမိတ်သိပ်ဖြစ်စေ အရေးအသုံးမှကြိုက်ရမှာတွဲကူသောအလုပ်မဟုတ်ပေ။လူငယ်လူရွယ်လူမျိုးအပြုံများကြိုက်ရခြင်းလူလတ်ပိုင်းကြိုက်ရခြင်းလူကြီးပိုင်းများကကြိုက်ရခြင်းဟူ၍အကြိုက်သုံးပါးညီရန်အတော်ခင်းရင်လာပေ။စရောင်းတောင်းသည်မိုင်မလင်းနိုင်မှုကိုအတန်သုံး၍အဆိုကောင်းကားဖြင့်လူငယ်လူလတ်ကြိုက်လုပ်ပြသွား၏။လူကြီးကြိုက်ဖြစ်သောလောကုတ္တရာစကားများကိုမိုင်မလင်းနိုင်မှုဓမ္မအလင်္ကာရကဗျာမှာထုံထုပ်ပြောသွားရာ ပရိသတ်ကြည့်သည်ငိမ့်သက်နားထောင်နေကြသည်များတုတ်တုတ်မှမလို့စပြောသည့်အချိန်မှစ၍ယခုအချိန်ထိနိုင်ရွယ်ကြောကြောရှိပြီသူကလောကီစကားများဘက်သို့တဖန်ပြန်လှည့်လာ၏ပရိသတ်ကြီးသို့မရှိတာထက်မသိတာခက်တယ်ဒါကြောင့်လောကုတ္တရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်လောကီမှာပဲဖြစ်ဖြစ်သိအောင်လုပ်ဖို့ပထမအရေးကြီးပါတယ်အောင်ကြည့်လေကျွန်တော်မောင်းတော့ မသိတာထပ်ပြောရအောင်မယ်ကျွတ်တို့သောသောဘွားဆိုတော့ငယ်စဉ်ကရှင်လူထွက်ပြီးကလေးကဂရုံတုံးထားတာဘိသိက်ဆရာရဲ့လို့ဖြစ်ပြီးဘိသိက်ပွဲလေးတွေအတော်ရလိုက်တော့လူကနည်းနည်းစမ်းကျင်လာတယ်ဘယ်လိုစမ်းကျင်သလားလဲဆိုတော့ကိုကောင်းကိုမှန်နေကြည့်လိုက်တဲ့အခါဟာငါဂရုံကြီးနဲ့ပေါ့လေဒါနဲ့ဘိုးကြီးထားလိုက်ပြန်လဲချက်ချင်းကူးတာပြောင်းတာလူတွေသိချက်စရာကြီးအဲ့ဒီတော့ ကရုံးစရောက်ကိုတူတူလေးစထားမယ်ကရုံးဆောင်တော်မှတဆင့်ဘိုးကြီးထားမယ်ပေါ့ဒါနဲ့မူလာတော်ကထားခဲ့တဲ့ကရုံးကိုရှင်းရှင်းလေးမရိပ်ဖဲထားလိုက်တယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာများဟာဥကောင်းကိုအလွန်အလေးမြတ်ပြုကြတယ်ခြေတုံးကအခုလိုမဟုတ်ဘူးယောက်ျားတွေကဆပင်ရောင်တုံးတွေနဲ့အလွန်ကြက်တည်ရှိတာကဲအဲ့ဒါနဲ့ပြောင်းရဲ့ရောင်တုံးကိုတယောက်ကလမ်းဆွဲလိုက်တာလို့ရောင်ဆွဲခံရတဲ့သူကမကျေနပ်တော့ လူယုံတဲ့ရင်ဓမ္မတက်ကဘာဆိုတာတွေကတော့ရွှေစင်တမတ်ငွေငါချက်ပြီးရွာတွေဆိုထားတကူဗျအခုတော့မောင်တောင်လူပြိုလှုပ်ချင်တာနဲ့စပင်ညက်ဆိုင်သွားတော့စပင်ကိုကန်ယုံနေမကဘူးလီဟဲဖြက်ဟဲရိတ်ဟဲမွေးကျင်လိုမွေးကိုက်ကျင်လိုကိုက်ပြီးသူသွင်းပေးလိုက်တဲ့ခေါင်းပုံကလေးကိုမှန်နေစီ
Jina bi sile siyo. Yo bia, na jesu, koga bige ya re bia. In yo do, mima ga gongo titi shisha jibi. Kodong ha, jilu suro le, a choda la bia. Nane, sabi nya siya go koga piyami, jina la ya ra poli. Mima miya, alon priye, muya maya, te miya dhu. Iya ga mima rego piyora mhobu no? Mariya ga mima rego piyora. Ha, ho devu. Mariya ga lama be. Tobu ga mima rego piyora. Tobu ga lama be. Tao miyong ga mima rego piyora. Ha, tao miyong ga le lama be. Le gong ga mima rego piyora piyo. Ho ya, alu ga jiji. Le gong ji ga le tiyo alu lama be. Wadong rego piyora. Oh, wadong tri le lama be. Ge, akuro mima be. Kuro maturo babu, miara kanya bibu. Predaga do puecha nili. Mima mia, maya miare suro. Geno inga, mima gu piora babia. Ho, chili. Geno bede wega piano, ingle yoyo. Pelu piole mele. Kudan. Tamein samala, yin chumala. Egua. Me sin bi ra pyo, awa pyu ra bo. Chano bian la yin, mo ban la bi, yin yin cho ma ti de. Dabe me, no da mi li ga, le ga cha lu mi ya ra. Ke sa mi si ba o me ba, ma toa tan lai ba me. Chano zi ma ro, yin yao ne lu mi si bu. Ko ha go, ten ya, ka ya, cho wa ra bo. Na ne jo le, awe sa le, karao miya ao chai bi. Si na bo, ta bo ne yua bin twa la. Kogale, the chinsu wadana baro. Yazaju, tagita. Paranada takadu. Pitubu, surround down the. Bound out the buku. Ayapaya oye, so like chimpi. Bound out them are. Scientine a suba, alumiandi, yodi the chimu pi. The chinsu do, a tan kaumaga, a su kaumaga. Do eat, so ask you the law, yagwin yadon. The chimu sale, chibai. Do you send our chit up, Yagon Yado? Do you bong tago? General Science Yagale, Nemian Pialeswa, Kiswet, DB Jai. Surround on the bong dog, Mabo Logo. So di, a piano, Bima Yabilai. Bidoma Duga? K. Edelo, so ma yiringo Yaldabia. Joanne yiringa, a weegi. Break the gar, alome puenta doi. Do then it, do so di. Pray go, gong on ye, pensa nai. Do ye, quizza gong do zagam yagule, pray the ga, taka taka, jaji ni jai. Mima mia, a lo brie, maya mia de labia. Ho, a good jili. Mahabiore madre. Good da, do dilu ye kada, chok machia puto. Dobaro, yoma bo, ema shide, sin uri, ji uri, a go yilu. Tezia mishido, Jo Talare in a bonga, did I day tired a boa, young Nima Gubia. Bidoma, go down. Tamezaya on, Joga, Hingong only Chetta Jemari. Do Daliga, Neboga, Chatalu Mialu. Chirali neve, Sarolu, Yodibia. Eda, Bahi Matro. Mataja, Gala Daru. Logama, Bino Mimamia, Chachin the Hinga, Bahili. Be ujo. Mimari, priya maya alum ya toala. Diwaga mimari biora mhobuno. Chanole, temesa biro, tuma, a big lady chiniro. Chanogo, lichu tuidipia. Kuda. To, pite toaniro, yoga, ziyong larito. Rumaga, palara, chudu, chige iniluro. Bala si su la ba su la bia ma kho da ba bu. E la gu, ta ji na ma miya ting a wei wei de to. Chau ga le, bai de siya karo mho la to. Ha jau ma wei na ya ma ro. Ta chai re wei bia yin le, di ka ma do wei ra, lai du ba lu wei ra. Ta ke le ma ta nai me ne, a biyo khan ya ao, chau le na te wei lai de to. Ta te hu kuna se ngā jia. Na te su ro, te ya ngā jia po no, ku ta. Kete, kete.
ตัวเวดาลาเบียร์ชุดยาวจารีมีลงอะไรตัวสีเช่นไรจีจีโน่โอเคเนี่ยประเดี๋ยวมาเยซูเย่ยาสุเย่ตัวสกานเนี่ยตัวสมะตัวที่เชี่ยมยาตัวหันแบบยาโก้ลองอายาจีเนจจาวารีสร้างตรงดีเยี่ยมไม่เยี่ยมอุปมาลองบอยเอาหน้าด้วยไทยนี่ตัวเสียอะไรดีสร้างตรงเบียร์ตัวมีอะไรหน้าทองดีเยี่ยมสิกะเรนเนี่ยตัวได้เยี่ยมดี ตัวดีอารมณ์อ่อนสวาบีสร้างตัวอ่ะงี้มั้งจีนี่เห็นไหมมันจะขนาดไหนมีนี่ยัยสร้างตัวอีเป็นเจ้ามาแค่บีเสียอะไรอะไรพี่ฉันรู้สั่งงานทีวีลินเสียอะไรท่าบุอะไรพี่ตัวโตเสียอะไรมาท่าจีโน่ตัวเล่สร้างตัวงูเสร็จหน้าท้องจีนี่ประเดี๋ยวก็เล่น่าแค่หนุ่ยเสียอะไรเบียร์อะไรอะคุโร่สร้างตัวไม่เสร็จเบียร์บ้าอู้หูแต่ยานี่เบียร์ดูเบียร์ น้องส่งเสียอะไรก็ไม่จำไม่เสียไม่ทราบหูเบียร์ทุกที่อาจจะเรียนสร้างตัวดีไปได้ตัวมิงลาจังก์จะคุยดีคุยจะแค่ไม่จะแค่เชื่อใจตัวอีที่รู้เนี่ยน้องเธอเสียอะไรมาทราบอยู่ด้วยสร้างตัวที่เอาเจจะแค่ไม่จะแค่สักค่ะสักค่ะเอาลูกตัวรู้เสียอะไรดีเอาหน้าก็หนีสร้างตัวก็เชื่อเราเนี่ยที่จะเพียงแค่เจ้าคือเดือดตัวที่บีบ ยี่สานี่ชิมยาเทปีจีมองเชลามยาน่าทวีปีชิมังเวสุยันอาชิลามยาอาชิมยาโกจูยิกาชิมังเวพี่เอาโนบีจีซาดเบียนสร้างตัวอีกวิอาวุสามยาโกเอาทายกุญญาโนบีนิดิโกยิ่งยาบายน้าส่งไปเด็กแค่ปีตัวบาบีสร้างตัวอีกไปเด็กเว้แค่เลงอาปีด้วยจันรุสายเว้ก็ยอดีไล่จับบี สร้างตัวอย่างเสียอะไรมาจันรุสายนาด้วยตาใจเดี๋ยวมีอากูจะกันเอาเวสามยาเตจายันพี่เสียอะไรดีเอาเวสามเลยดีไปเดี๋ยวเวสามยาในเป็นสร้างตัวอ่ะอยู่ที่จุดนู้นสว่างอุจจาระนี้ดีกว่าด้วยมีอะไรสร้างตัวอีกเป็นสามเลยฮ่าฮ่าฮ่าเสียอะไรขมยาหาปัญญาสิเดียวไปมาหัวเจ้าบ้าบุปัญญาสิตัวเขาไหม ยินยาชีตัวเขาสระอารมณ์ชาวอะไรแบบนี้ยี่ปีเลยเสียอะไรนี่สร้างตัวอีกทวีปที่เขายุไลปีย้อนตาเส้นที่เห็นทางกูอาศัยคนคนนี้เอาเวลาเราทวีปเมื่อเกิดเรื่องปัญหาเกิดตัวย้อนตาเส้นที่เห็นอีกกูรีสามบาทเพียบไปอารมณ์นั้นเสียไปกี่ร้านที่สุดที่มาร์กมีจารีเอฟเจ้ามือกูทีมาเป็นขึ้นจากคณะยันนางกุญปิวบาร์กมี